Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ kɛ kui̱ malaria. Malaria ɛ juey mi teti. Malaria ɛ juey mi teti. Mi guic kɔn malaria ta̱a̱ kɛp na kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ guäthni bɛ puɔ̱nydu bɛ jɛ moc kɛ läth. Tha̱a̱ŋ guäthni bɛ wi̱cdu bɛ jɛ bak kä läth puɔ̱nydu. Tha̱a̱ŋ guäthni ci puɔ̱nydu ci bi jek kɛ gɔaa, bi puɔ̱nydu bi jek ci lathɛ jɛ. Malaria ɛ juey mi jekɛ kä mi tɔt mi la naath ɛ cam mi cɔal kɛ i̱ nyiith. Nyiith ɛ kɛl kä kɔ̱a̱m tin kɔn tin yar kɛ tëk raan. Cɛ gɔaa ni ɣöö bi nyiith bɛ ji̱ cam kɛ ɣöö nyiith mi wä ji̱ cam bɛ ji̱ moc kɛ juey ɛn cɔali malaria. Mi go̱r ɣöö täämɛ dee na rɔ̱diɛn gaŋ kɛ nyiith kä dee na rɔ kul gaŋdɛ. Dee na rɔ gaŋ kɛ kum nath kärɔ kɛ gua̱thidan ci piny cɛ cɔl. Dee na rɔ gaŋ kɛ luk thia̱a̱y gua̱thidan tɔ̱ɔ̱c na dee luk thia̱a̱y dee yath piny dee nyiith dee jɛ gaŋ raar. Dee na rɔ gaŋ kɛ ɣöö dee duel dee jaa tuɔ̱nykɛ kɛ tol kɛ ɣöö dee nyiith dee rɛ kulɛ jiɛɛn mi thilɛ luk thia̱a̱yni ti tɔ̱c kɛ naath. Tëëkɛ dup ti ŋuan ti dee juey in cɔali malaria dee jɛ gaŋ kɛ jɛ. Kɔn malaria ɛ juey mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Jɛn cɔal kɛ jɛ i̱ Africa sleeping sickness. Kɛ ɣöö jɛn mi cɛ ji̱ kac gua̱thdan cɛ di̱t puɔ̱nydu bɛ i̱ cu tua̱a̱c. Bi cu tɔ̱ɔ̱c la lɛr cië bɛ gɔaa kä ŋot ɛ cɛ gɔaa. Malaria la riɛm pua̱nydu la ja̱ thukɛ. Bɛ riɛm pua̱nydu bɛ jɛ yar ɛn gua̱th ɛmɔ bi cu rɔ cu jek a lo̱ ti nuaŋ nuaŋ kiɛ puɔ̱nydu cɛ buɔl. Mi go̱o̱r ɣöö ji̱n dee rɔ duel wal dee ji̱ moc kɛ wal malaria kä. Wal malaria kä wäl ɛn da̱a̱n dee raan ɛ ka̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ derɛ mi cɔal i̱ Coartem derɛ jɛ go̱r derɛ jɛ math. Kɛnɛ wal kɔ̱kiɛn ti gɔw ni kɛn. Ji̱n mi cɛ moc kɛ malaria ci puɔ̱nydu jek tëë kɛ pɛɛt kä bäkɛ wi̱cdu. Kä jek puɔ̱ny ci jek kɛ gɔaa luaaŋä ji̱ go̱rɛ ji̱n bɛ wä kä ki̱m kɛ ɣöö bɛ juey nɔmɔ bɛ jɛ wä thäm. Yɛn i̱ diaal ɛn kɔn liŋ ɛn ɛmɛ bia cu la lät inɔnɔ. Malaria ɛ juey mi jiääk mi ca go̱r ɣöö ba ji̱ liŋ piny go̱r jɛn ɣöö ba jɛ guic. Kä mi cɛ tuɔɔk ba raan ba naŋ duel wal kɛ gua̱a̱thdan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Bia tekɛ mal.